Чӑвашсен профессиллӗ ӳнер искусстви йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа ыран Шупашкарта «Туслӑх асамат кӗперӗ» ятпа куҫса ҫӳрекен курав уҫӑлать. Наци библиотекинче Раҫҫей, Украина тата Чӑваш Ен художникӗсен паян ӳкернӗ ӗҫӗсем вырӑн тупӗҫ. Алексей Кокель чӑвашсемпе украинсен тата вырӑссен ӳнер искусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Раҫҫей культурин кӗмӗл ӗмӗрӗнче палӑрнӑ ентешӗмӗр вырӑс авангардне пуҫарса яракансенчен пӗри. Тӗнче шайне ҫӗкленӗ чӑваш художникӗ академи мелӗпе ӳкерекенсен Харьков шкулне никӗсленӗ тата Украинӑра ӳнер аслӑ шкулне йӗркелесе янӑ. Вернисажра Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр вӑхӑтӗнче ӑсталанӑ ӗҫсем те пысӑк вырӑн йышӑнӗҫ. Ҫавна май кунта ҫав ӗҫсен каталогӗн презентацийӗ иртмелле. Аса илтеретӗп, Туслӑх асамат кӗперӗ курав февралӗн 12-мӗшӗнче 16 сехетре Наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче уҫӑлать.